Ça sent bon, hein. Ah super, hein. C'est beau la finale. C'est beau l'Himalaya. Ça c'est bon, hein. Ouais, là c'est bien, maintenant c'est bien. C'est juste qu'il y a une vis là pour le I'm lost. Là, roule! Allez, là, roule! Roule! Et tourette la terre, et tourette la terre, et tourette la terre. Excellent, excellent. Ça c'est Pierre, Pierre. alors là oui ça va. Raph, c'est à tourner. Ça va jaser, ça va alimenter les soirées d'hiver autour du poêle. Retourne-toi, Danou, retourne-toi. J'ai pas fait le tout. Tribute to Highs, the highest version of Over the Rainbow. We are in Himalaya, Ladakh, 4,050 meters. Somewhere over the rainbow, way up high. That you dream of once in a lullaby. Bravo!
दिला देंगे कसका सर ये रास्ता शाम है रोहतांग का 6-7 Bon allez, on y va hein. Ah, c'est attendu, on y va. Comment tu as lâché? T'as changé l'arme? Non, il a récupéré sur l'autre roue, il n'était pas réparé, il a récupéré un abonnement sur l'autre. Dans la boue, il fait tout ça hein. Il est bon quand même dans la boue. Putain la vache, c'est grave la boue là. हमारी कौन सी फॉरेन की गाड़ी है? हमारी भी यहीं की है। पर्ची लेनी नहीं और चल भाई चल चल